Pemirsa Desa Adat Ubud, Kelurahan Ubud, Kabupaten Gianyar, ngemargiang karya agung ring pura parahyangan jagat payogan Gunung Lebah Campuhan Ubud. Karya pedudusan agung mepeselang, tawur panca wali krama lan mepedanan, puncaknya ni sampun kemargiang ring Rahina Buddha Kliwon Sinta tanggal 12 Februari warsa kalih talis lai. Manggala karya Profesor Cokordo Oko Arto Adanuskawati sanitaler kasengguco aja mausang anut saking dresta loke nyabran warsa apisan ring pura parahyangan jagat payokan Gunung Lebah kemargiang karya nyatur raris nyabran limang warsa apisan kemargiang karya mepeselang nganggen serana kebo akud nyabran dasa warsa apisan kemargiang karya tawur agung miwah mapadanan nganggen kebo tigang ukud selanturnya nih nyabran tigang dasa apisan kemargiang karya tawur panca wali krama madia nganggen kebo 13 ukut. Ida taler ngawadarang ring sajoning nyangre karya inucap krama saking 17 desa adat Ubud miwah krama saking kecamatan Tegalalang saking Batur Bangli miwah Kelungkung talerau. Pura parahyangan jagat payogan Gunung Lebah puniki madrebe kapuruan indik pemargin Resi Markandeya ring abad kaping sia. Duk punika wenten bukti alat lesung saking batu, puaregan miwah genah payogan sani matemu ring kali tukad inucap. Ring sajoning edan kari agung puniki sampun kemargiang tawur panca wali krama lan mepedanan ring pura parahyangan jagat payogan Gunung Lebah tukad campuhan Ubud nemunin Rahina Sukro Kliwon wuku watu gunung. Cuk aja ngawawahin pura Gunung Lebah pinaka silih tunggil petilasan suci Resi Markandeya ri sampun raos saking Dieng Jawa Timur ke Pulau Bali. Sadurung pemargi nuju ke Basukian utawi sane kaloktah pura Besaki ring Karangasem, sang Resi ngewangun pola-pola antuk manggih kasukertan kramane. Ngelintangin kuentenan subak selami pemargi nuju Bali kantos pamuput nyani jenak ring teben tukad wos lanang miwah wadon sani mangkin kedadosang campuhan Ubud. Resi Markandeya kairing sama stiri pancak. Rite pengan mangkin genah teben tukad campuhan inucap sampun kewangun pura parahyangan jagat payogan Gunung Lebah tukad campuhan Ubud. Agung Yuliantara dan Pos Kuningayang.